Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Itangal daw ti fiesta ti Sagrada Familia da Jesus Maria ken Jose. Ket ti dayto nga misa intay nga rod danggayan ti panagyaman dagiti sumaganad. Da Miriam Afalia ken ni Roger, Mr. and Mrs. Marlon Keipo ken ti pamilyana, ni Maria Virginia Rios, pagyaman da Giovanni ken Carla Olarte, ken kastamat nga iti may ka 12 birthday ni Hansley, pagyaman ni Napoleon Ragadio ken ti pamilyana, ni Architect Nestor Fabro ken ti pamilyana. Kastamat nga iti daytoy nga misa intay pairaman nga ikarkararagan ti Kararua da Ernita, Angelito Niño, Pellegrina Celedonio Dulce Amor, Desiderio Anaceta, Pelagio, Filomena Nicolasa, Charlie, Ronnie, Romulo Lucaten, Celestino Lucaten, Jobelin Rabago. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, nagiliw amin nga umili, hintay amin idiri. Iyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw anapili. Daytoy ti aldaw, na inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay isala, ragragsak tay kenkwana. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, naggapu amin iti Ama, ibalay iken piksa, amin nga imbag ken ginawa, salon at biag ken piksa. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, parikot ken amin abanag, ibatan tay paida, iwaksi tay amin agura, ta sumangot padaya. Daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo.
sa kumamit. Iraman tayo pa yung kararagan, ti pagyaman, ni Emilia Ilar, ken ti pamilyana, ni Desi Serkinya, ken ti pamilyana, ni Margerial Sekretaryo, ken ti pamilyana. Kakabsat at Domingo, rambakan tayo ti piyesta ti nasanton a pamilya. Ti pamilya ni Apo Esos, ni Apo Santa Maria, ken ni Apo Eso, Apo San Jose. Isuda ti pagtuladan, ti modelo, ti pampamilya. Ikarigatan tayo nga isurot ti pamilya tayo. Tapno nga rod maikarita ang makirano, iti dati nasanton a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem ko na tayo, agkon pisara, iti Diyos sa man nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasya nakabas. Kadagiti amin ng Angeles ken sa Santos. Kasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Kristo kasyan na pagkawanen na ka, di mo'y palubos. Akin ka may sinaan. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika, mga asika, mga asika po. Mga asika apo. Gloria iti Diyos, iti kamatwan, ket dito'y nagkakapya, kadagiti tattawa na imbag ti panag, naknakemda. Imunan nagdaka, itanong daka, pagrukba banda ka, daydayawen daka. Agyaman kamken ka, kapuiti, naindaklan na dayag mo. Gloria iti Diyos, iti kamatwan. Apo Diyos na ilagitan nga ari, Diyos Ama, aman na kabali namin, ket sika Apo niya Jesu Kristo. Bugtong nga natin Diyos nga
siksika, o Apo Jesu Kristo, tinasantuan. Siksika, ti Apo siksika, iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo nga inted kada kami dagiti natanok, apagpatulad tinasantuan a pamilya. Ipaayo mo kadi tatuladen mi daytoy a pamilya, babaen dagiti bertudes arumbeng a maisanay iti uneg ti balay. Kenti panagiinnayat, tapno maragpat minto asiraragsak dagiti agnanayon agungguna iti balay mo sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw ti libro ni Sirak. Inikan ti Apo dagiti amma, ti pamalubos amang itoray kadagiti anak da. Ket imbilin na kadagiti anak atong palanda dagiti innada. Noraimem ti amam, na ikarumon dagiti basol mo. Ket no dayawem ti inam, kasla agururnong ka ti adu a kinabaknang. Noraimem ti amam, paragsaken da kantumet dagiti anak mo. Ipangag ti Apo dagiti kararag mo. Nutong palem ti Apo, babaen ti panangdayaw mo iti amam, ken panagparagsak mo iti inam, ikanakanto ti Diyos ti atiddog a biag mo. Anak ko, taripatwem ni amam, intun lakayen. Di mo ikan ti pagsakitan tinakem na, bayat ti panagbiag na. Manakaawat ka, uray no agkabawen. Di mo tagabasiten ita, kanasalunat ka ken kapigpigsaam. Dinto malipatan ti Apo ti ayat nga impaay mo ti amam. Tumulong daytoy iti panakaikaro dagiti basol mo. Ti sao ti Apo. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo, ken agbiag kas mayanurot ti pagayatan na. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo, wen nagasat dagiti agbiag kas mayanurot iti pagayatan na. Lakamem to ti bunga ti nagbanugam, ket naragsak ken narangay kanto. Agbalinto ti asawam akas na bunga nga ubas ti balay mo. Agbalintumet dagiti anak mo akas na rukbos nga olibo iti likmot ti lamisaan mo. Kasto ito ti panakabendisyon ti tao ngagtulnog iti Apo. Bendisyon na nakakuma ti Apo manipod siyon. Ket makitam ti rarangay ti Jerusalem, bayat ti panagbiag mo. Ti maibasa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Da kayo dagiti tattao ti Dios. Inayat ken pinili na kayo akukwana. Ngarod, ikawesyo ti kina mga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet ken kinaanos. Agiin nanos ken agpipinnakawan kayo. No adda pagkunaan ti maysa iti sabali. Masapul nga agpipinnakawan kayo akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon yu ti ayat ama magsinggalot anan-anay iti so amin. Tital na nga ited ni Kristo ti agturay kuma kadagiti puso yu. Tadaytoy tinangawisan ti Dios kada kayo, iti maymay sa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo.
Agtalinaed kuma kadagiti puso yo ti mensahe ni Kristo, iti amin na kinabaknang na. Agsisinuro ken agbibinalakad kayo, iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno, ken na espirituan akan kanta, anapno ti puso yo iti panagyaman iti Diyos. Ngarud, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Diyos Ama, babaen ken kuana. Babai, agtulnog kayo kadagiti asawa yo, tadayta ti rebengyo nga aramiden akas Kristiyano. Lalaki, ayaten yo dagiti asawa yo ket di yo rangranggasan ida. Anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo, tadaytoy ti makaayayo iti Diyos. Ama, di yo ruruden dagiti anak yo tapno dida maupay. Ti sao ti Apo. Sa pulempay ti pagarin ti Apo, kas maibagay. Kita minto maitituken ka, sa pulempay ti pagarin ti Apo, kas maibagay. Kita minto maitituken ka, Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamiken ka. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria timipay ken ka o Apo. Dimteng ti tiyempo, iti panagtungpal da Jose ken Maria, iti seremonya ti pannakadalos, kas mayannorot iti linteg ni Moises. Impandangarod ti ubing ijay Jerusalem, tapno idaton da iti Apo, kas na ilanad iti linteg ti Apo. Maidaton iti Apo ti amin nga inauna a lalaki. Napanda tapno idatagdamet ti sakripisyo kas mayannorot iti linteg ti Apo. Sa nga Paris apagaw, wenno dua nga urbon ti kalapati, adda idilakay nga agnagan Simeon nga agnaed ijay Jerusalem, na imbag ken managboteng iti Dios, ket padpadaanan na ti pannakaisalakan ti Israel, adda ken kuana ti Espiritu Santo. Impaltiing ken kuana ti Espiritu Santo, adin tumatay agingga a makita na ti Kristo nga inkari ti Apo. Babaen ti panangidalan ti Espiritu, simrek ni Simeon iti templo. Idi impan dagiti naganak ti ubing a Jesus ijay templo, tapno aramiden da ken kuana ti bilin ti linteg. Sinakroy ni Simeon ti ubing ket dinaydayaw na ti Dios. Kinunana, ita tatinongpal mon ti karim o Apo, palubusa mon a pumusay asitatal natoy adipen mo. Nakita kon ti panangisalakan mo, nga insaganam iti imatang dagiti amin at tattao, may sa asilaw amang lawag kadagiti hintil, ken mangyag iti dayaw iti ilim nga Israel. Nasdaaw dagiti naganak, iti ubing ti sinao ni Simeon maipapan ken kuana. Binendisyonan ida ni Simeon, pinili ti Dios daytoy nga ubing apakadadaelan ken pakaisalakanan ti ado iti Israel. Kinunana ken Maria, na ituding apagilasinan asopyaten to ti ado a tao, iti kasta mailatakto dagiti nalimed a pampanunot da, ket tapusom salputen to ti ladingit kas maysa anatadem akampilan,
At damat may sa propeta abaket nga agnagan ana nga anak ni Panuel iti tribo ti Aser. 7 atawen ang nagdinnada iti asawa na, ket 80 ket 4 atawinan anabalo. Saan apimman panaw iti templo, aldaw rabii ang nagdaydayaw iti Diyos, nagay-ayunar ken nagkarkararag. Iti daytamet lang nga oras akaadda ni Jesus ijay templo, napanniana ket nagyaman iti Diyos, sa nagsao maipapan kadagiti amin nga agururay ti pannakasubbot ti Dios iti Jerusalem. Idinaarami din ni Jose ken Maria ti amin nga ipaannurot ti linteg ti Apo. Nagsublida ijay Galilea iti ilida a Nazaret. Dimmakkel ken pimmigsa ti ubing, napnuan sirib ken adda ken kuana ti parabor ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Kumipay ken ko. Good morning. Piyesta ti Sagrada Familia. Pamilya ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria, ken Apo San Jose. Apaya nga ti pamilya, maawagan na santuan, holy, sacred, sagrada. Kaya isuda, natural nga nasantuan di pamilyada, taadda ni Apo Jesus. Natural nga maawagan nga sagrada, taadda ni Apo Jesus. Kada tayo met, kasano met ti panagbalin na ti pamilya a sagrada. Umuna, i-define tayo anya ti pamilya. Pamilya, natural family, father, mother, children, or a child. Ado mo ti extended families. Dagiti mabalin tayo nga ibaga nga kameng ti pamilya tayo, orehan nga direct a pamilya tayo. We have to accept nga ti pamilya isuda ti immo na anangayat kada tayo. Isugarod nga impultit da tayo, isugarod nga inyanak da tayo, takayat da nga karigatan, dagada nanang kintatang tayo, no mabalbalin, no kayat da, patanuren da tayo anasayaat. Kada kayo ang naganak, no mabalbalin di anak yo, patanuren nyo mat nga nasayaat. Inayat yung arod, inayat da kayo. Akseptaren tayo dahi tata, isuda garod ti umuna pamilya tayo. Ngam haantay maidinay, ti kinapudno, hantay mo't mailibak ti kinapudno, no isuda ti imuna nga nangayat kada tayo ti pamilya tayo, isuda mo't laeng ti imuna anak kapasakit kada tayo. Haan asabali. Uray kay enggagara damang kinsaan ti pamilya tayo, isuda mo't laeng ti imuna anak kapasakit kada tayo. Ayan na nga ron ti perfect family. There's no such a perfect family. Awan ti perfecto a pamilya. Amin a pamilya at dalata pagkurangan na. Ay sa bagay, at nga takada kayo, sino ti perfecto ti pamilya na apo? Oh! Awan? Sino ti perfect ti father na? Na hindi ka no, may isang ubing dyan na, congratulations, at naging ato ima na. Sino ti perfect ti inana? Ngay perfecta tinaganda natayan. Ada perfecta di ayan mingam natayan. Awan ti perfect mother, awan ti perfect father, awan ti perfect nga pamilya. Adala ta pagkurangan na, adala ta pagkapsutan na. Awan ti kunam nga conflict, adala ta conflict. Uray niya kung kuna tayo. Adda nga pagkinaawatan, adda masaktan tinakam na, addan tulat na masaktan tinakam na. Ante nga ibaga nga, smooth sailing la amin na aging ganat, haan, tao, tinagyan ti pamilya tayo, tao, kamo tayo ti tao, narukop, mailawan. Isong addan tulat na masaktan, addan tulat agsakit tinakam na, addan tulat na agkurang, haan na maitid amin, addan tulat na agsobraan di relasyon, adda anya na ganan, mauberan ko na dayjay. Ngam anya nga ruti aramidan tayo. Orida kami mo't ngam perfecto di pamilya mi apaya. Imaginam ta anak da ka 10, di pala perfect dayjay. Perfect na 10 ka magkakabsat. 13 kami kumano nagbiag da amin. Adda na tayo nga talo. So nga di pala nga ta perfect dayjay. Gaputa 10 kami. Ado dagitay kurang da. Ni amang ko makitaltalon, awan talon mi, ni inang ko na ilumlum di unag ti balay mi.
Kagaputa kasta ti pamilya, no idi, ado dagitay makitak nga awan iji pamilya, nga adda ti dadduma. Idi pa lamang rugi kam nga agbasa ka, nay, adda bagda. Kasya, inya ti bag ko, dati nga silupin ti asukar nga marka manok, hanya mo daya ta rich kids kayo. Nagpuskol daya ure kumpayom, narigat mo makumpay, aw magkas daya sa tatan. Kaawam mat, papel lakin lapis, awam pa iti sharpener, tahar in English. Nga sharpener. Awam mo ti sharpener, bunang nagngodil mo yun, di ba hanga na saya ato man di taharnan. Among inang ko ti eraser, iso nga ti eraser mo, dahil tatam mo do, la, mayamat. Kaado na kita apalak, kala ko maidi, makiluglugang kam la ti bisikleta. Awan bisikleta mi, agyanak jilikod, pasalugan mi di San Jose. Kamu yun agbatay ka jilikod ka mayat na ikilo-kilo na maisagid ta yan ti lakpom, di pilid na. No na ikaglis di sa akamon, taubot mo ti preno na krrrr, ang naikananag kay Jayan. Kung mapapalak, siguro kung kunak idi aging gana di high school akon, siguro no, may saak nga inanak, makagatang ko nga tamo da inang ko ti bisikleta. No may saak ko inanak, makagatang da nga tatibado. Uno taltalo kami kuma, makagatang kami kumamot, at ang makagatang da nga ta kuma ati TV. Amuyo kanya mi idi, imbag kanya yu ta nababa nang kay nga naiyanak. Adda kay pala di nagtityan ni inayo kadda kwartayon, da kami awan. Apang ka makibuybuya ti TV, amuyo ti tinidtid, anyo mo ti tinidtid, nagrikarik ka nga bulo kas jay, makisirisirip kam lang kas jay, nagdidinoron kam jay tinalawlawa, tawang nga rod matib TV. Isa di pang panunod idi, no kumamo no ti amang ko ki engineer, ti inang ko kumakemestra, sabagay jak kayat ti mestra nga inang na uyong, tauray di balay ka, mga taamin na. Kasi ti kong kunak, nung nga tanukas jay tinay di makkelak, no kumano di makkelak mo ti sete, hang kumamang ay jay ubbog. Sumuksok-sok di kinawayanan kada kapanawan, iso nga piglatan at atumang gadarunag. Kasi ti kong kunak, nung nga tanukas jay, no kumano basit kam lang kakabsat, hanga nga may mayat kuma, ngam no kita, can I change the history of my family? Mabaling ko ka di abalbalyan? Haan. Oray panawak day ta pamilya, isuntolat ti istorya ti pamilya. Haan nga agbaliw. Kano kumano, adu ti kumana, ngam frustration lat ited na day dyan, haan nga perfecto a pamilya day ta. Ngam kunana day jay, when there's no such a perfect family, but uray mo mabalbalyan di istorya na, mabalbalyam day ta a pamilya, ti panagkitam, tapno agbalin anapintas, agbalin anaragsak. Anya ti umuna nga aramidam, accept, kunana day jay, acceptarek, taga-ubog kami, sang-sangapulo kam nga agkakabsat, nataydan dagiti naganak may naginunada nga natayon ta si kamamuti sa nga pulo anak na di kapela darsen ti matay ta makaamuda mo makamu kayo nakaon ko na ingatan kaya nataydan adu kami agkakabsat di panawon ak gubat riri I have to accept nga kasya di pamilya haanak nga agbalin ang naragsak no ti pampanunutak ka no kuma awan ti ragsak nga ited na di jay. Anya ti makatulong dayay, I have to accept nga dayta ti pamilya, dayta ti dimmakkelak. Amuyo dagiti konflikt, amuyo dagiti rigat, amuyo dagiti nagbalin nga panubok ti biag, katkatawaan mi a pamilya, tapno agbalin kami nga naragsak. Konflikt normal dayta tatataot nagyan ti pamilya. Ngam na dayta konflikt yo aging gana nga lakay kin bakit kayo isupay lakkem nyo ka no kanto nga agbalin a naragsak. Dagitihan nyo nagkaawatan ka, isupay lati pampanunuto maging katataka, ano kanto nga agbiag anawaya. Kas ano pa nangisuro, kunana di jay. Daamang kininang ko natural ti panangisuro da, sharing. Kas ano ti sharing kanyami? Haan ti sharing kanyami, ti panangibingay kunana, haan nga gaputa, addaan ka, mangiburay ka, haan. You know, kilaban, amuyo ti kilaban? Oy, amuyo kilaban.
Amoy da kami gapo kam dia eskwela di gad mabisinang kamot napang ka nagbasa sumangpet ka ti malam. Maang-angot ko di ka arroba mi. Ginanay na agluto day tay dipig nga sa bang imprito. Di gad nagbanglo ma-imagine mo di nanam na nga day imprito nga day iso merindar da no sumangpet da. Uno saan apan na turon-turonan. Kada kami masango ayan ni inang met kinadayalot pun na awan. Ang tikas tami, lokatam di kardiraw. Ops. Kilaban, ngam amom tibilin, at dapay daadim nga sumaruno, haamo kanan amin. Kayak nga kanan amin dayet ang mabisinak nga rodaan, ngam laglagi pa tisharing kanyami, itiddaam dagita addim. Adda tagapulot mi, tagdapdapil kami, di, tatakasinsin ko, dumadapil, bumabalikot sa dayta. Adala tatagapulot ijay sirok, iso ti iwakawak mo di kilaban, ngam no adda mo nga hampay simbang pet di sa nga basit nga kilaban, uri di lain tingarab nan, amuyo tingarab, brim, ang mo, basta makamu kayon, di ngarab na, imbes nga kanam amin, haan apayan na ibilin nga haan, taadda pa'y dayta ti sharing, natural nga sharing, kanyami hangagapot addaan kano di panunutem nga adda pa'y maawanan. Kitaan nyo, natural ti sirib ni inang ko, itiddaam ta adim, kunana. No, mintiddaan, ay sos apo jak amaw. Kasano ti disiplin kanyami? Awan ti adda karbengan nang agipulong. Ni anan ka ko, ni anan ni ko. Numumaday di inang tano agkudol kay ito masingit no apayamo dati kasakitan dati singit nga makidol tayo silang mo. Awang karbengam nga agipulong, apaya kahit nga sa unhang kayo nga aga-apa. Maipulong ka, wano siya agipulong, makudot ka. Dahil di amang no nagapa kayon, uri na nga baka, wano naabak ka, sanot. Disiplin diya kahit nga sa unhang kayo nga aga-apa. Awan ti karbengan nyo nga siyempre nagadop panunutin da, datapay agap-apa o brayo mat. Dagadya ti natural, iji pamilya, di makala, idi aga kagurgurak. Hamo pa'y maibaga jiri nam. Imbes nga ilaban mo diri na agsong ka. Sumungbat ka. Nung ka sumungbat ka, no, sumungbat ka. Kuna na mula. Natural. Dayati ko na, idi, ti pampanunutek, apa yung kastoy dati di makkelan, apa yung kastoy, idi ko na adal kon, ay, dagidigayam, kakaasi nga sumuksok-sok, da amin nga piglat ti tumeng ko kada sakak, iso dati, dagiti piglat, nagbalinda asiglat, dagiti rigat nga napasaran, nagbalin akat katawaan, nagbalin na pagraragsakan, ti amok idi, minalas a pamilya, taapaya, awan di awan, haam gayam, apaya, nagasgasat pa'y laeng, at ado kami, gasam dahi ta manok, yun o manok, amuyo manok. Agparti ni amang ko. Kasi nga pulo kami plus to, adda pila na ikamang disag gagay sa kam latagbat. Hamo mabalin nga idwa, tanod na nagdwa ka, mawang ka. Adda maawanan. Naglaing day di amang ko kunana, ang day to'y tibagim kunana. Kuraid ta uray 2 oras maungot-ngot-ngotan hamo maibos di kudil na. Kuraid la ta tibagim. Ngam day jay, idikit kita ang jirigat, gayam. Pintas na magayam, iso magayam ti simikkilan. Kakungkunak idi, isukat ko, ano kumano mabalbalin, sukatan dati a pamilya, haan. Haan mo mabalin ang sukatan. You have to accept nga dayta ti pamilyam. Anya matikas ano ti panang balbaliw mo dayta nga pamilya, haan mo mabaliwan, ida nga, agbalinda amin nga nanamay, agbalinda amin nga, no. Agbalin nga naragsak dayta nga pamilya, sigon king ka. I love my family, uray kas jayda. Ay ayatiklat ta ida, uray adot pagkurkurangan da. Dadtoy nga ruti ko na ni San Pablo, kadagiti taga Kolosas, anya ti ko na, da kayo at tao ti Diyos, inayat ken pinili na kayo ako kwa na, nga rod, ikawusyo ti kinamanang nga asi. Uri na sakit det a pamilya, mabalin tayo nga ayaten, agbalin nga nasaya at manang nga asi. Kinaimbag, ikarkarigatan tayo at agbiag nga naimbag. Kinapakumbaba.
Kasano ti agbaling nga na pakumbaba, no ti pa nagkitkitam kasi kalaeng tinalaing, awan tinalaing nga sa bali, tangsit dayta. Ti kinapakumbaba, no maapresyar mo, ti kinasaya at ti laing di kabsat mo, adda kinapakumbabam ta, mabigbig mo di laing na. Ngam na ipagarup mo nga si kalapod no, awan ti kinapakumbaba. Kada kita kakabsat mo, no ibagam nga si kalak kalainganan, tangsit dayta. Kinasingpet, ikarkarigatan tayo mat, ati kinayagbayag anasingpet. Uray no, agkapkapsot tayo, kinaanos. Ang kitaan nyo, di pamilya, apa yung adda konflik, apa yung adda riri, apa yung adda innagom, managing bubukod, apa yung adda riri, adda natangtangsit, adda na kaya tagpakumbaba. Ngam yun, di unag ti pamilya, agpakumbaba, nasayaat. Apay ko na tayo, ang kitaan tayo dahito tinasanton a pamilya, ni Apo Santa Maria, ni Apo San Jose, kini Apo Jesus. Apay awan nga tati konflik kanyada? Handa nga tamo nga nagririri, hamman Malagip yun ni Apo Jesus, idi napanda nakipiasta, 13 years old napanda di templo. Idi agawid da, awan ni, sino na po kaw? Jose, haan? Agkabaw talakayan na iyaw awan. Iso da jay, haan? Haan, idi agawid da, awan ni Apo Jesus, haan? Katalo nga aldaw. Kakunana siguro ni Jose, ay natay anak mo, nejak amo si kaman no, da kay tinagkaabay, talalaki ka, agaabay di jay, templo. Ingka kita unta ka aruba, adagiti kakabagyan, awan. Talo nga aldaw, sino binirbirok da napanda sinuble iya templo. Anya ti kukwaan ni Apo Jesus, subag mat ani Apo Jesus niya. Kita umat, dinala pinanunot mga berberokan dang nga tadaamang kadainangan. Da kami data nagmalum nga awangkan aka either sanot wano ko dati simbip ngatan dati ka pa imapon ay apo amumon kadi ini ni Apo San Jose talo nga aldaw di na mo pinanunot jiri danag agdan danag kami ko na ni Maria kamakitugtugaw ijay anya ti kunada apay mo nga binerbirok da ka permi danag mikin ni amam. Hanyo kadi nga amo nga masapol nga addaak iti balay ni amak kunana. Addaak iti balay ni amak. Naulit da yang imbaga ni Apo Jesus idi cleansing of the temple idi napan na binaot dagiti baka baliktad na tila misaan dagiti agso pinagbalin yung mga tiyandaan ti balay ni amakon kunana imbali-baliktad na kayat dan apatayon ta no ibagam ngamin nga anak na kati Dios patayon da ka dagiti Hudyo. Kay iso dayjay kada konflik da na iyaw awan ay na nagbati lost in finding ko na pan nakapukaw ken pan nakasarak da mo laeng adda di asisisirib kay iso nga uray kanyada adda konflik. Conflict is normal no ag conflict ti ideas ti pamilya normal la dayta tidakes na no pagapaan yon di may sa konflikt awan ti mayat nga bumigay ta awan ti kinapakumbaba kadaytan dayjay ti pagmadyan na ipin napilit nga kunana. Anya pa, iti mabilin tayo nga adalin dito na santon a pamilya. Sino ti pamilya tayo? Umuna. Diyan, immediate family, father, mother, children. Extended families. No malfunction di tatang, no daduma, no makitam di ubing ka maditi ugali na. Haan nyo ang kagura. Haan kay amarurod, maasyan kayo. Taapaya kayat na nga saon kurang di na igabor kurang di na ipasagupsep nga adal unag ti pamilya no adabas bastos na no medyo madijay ko na maasyang kayo apaya kurang di na ited naggaputi pamilya ngam no napnap no ti ayat dongo panangisakit day nga ubing rumwar itigimong isumot ti irwar na. Anya dagiti extended families tayo na siyaat no di tatang ka malfunction wano awan amana at damot uncle, lolo, wano anyaman. Extended families. Dayjay pamilya tayo dayjay. Kasaludsoden tayo. Reeng, do you love your family? Uy, yeah, nagsakit tanakam na. Hoy, do you love your family? Anya pa'y sumarunong ang pamilya, kaaruba. Do you love your kaaruba?
Nga madin. Dako sa madin ti saritaan. Extended family dayjay. Apa yang extended family di mat ti sursuro di pagadalan ka uray na saya at panang patanor mo di pamilya no ti environment ket madi di maapektaran na uray saya atem di pamilyam. Ibagayo hangag sa South Dakes amin nga mangag na di kaaruban na ka dinadakes. Haan na nga nga maapektaran. Iso nga masapol nga rodji gimong, masapol nga matarin mo laeng nga nasaya. At extended family mo ladaya, taka-arubam. Iso garod nga padigwam. Anya pit extended families tayo, trabaho. Di trabaho, yung working place tayo, familia day ta. Sabagay, adda dagiti lugar nga, awan bibibiyang da di katrabahuan da, di daman lang mapadigwan ti si dada, uri awan balonan ka kakaasi ako mit kita dimpay ijaya mo nga manganta no di ka imot met. Extended family dayjay maapektaran mo laeng. Anya pa dagiti family tayo daytoy simbaan. Extended family daytoy. Nga pagadawan ko mati kinasayaan, pagadawan daytoy galad nga kunana kinapakumbaba kinaanos kina manang nga asi. Kano day ta simbaan mo kamadi no banking data simbaan mo madia haan nga makatulong hanga us-usto aday may kanyak nga rod ada mapasama ka medical mission iyawis yaw kung aday may sa pastoral leader sino ti awisen mi apo dagitay la katoliko nagasok di lapayag ko nagkuna nga katoliko ape katoliko lag sakit amin ang makasapol serbiam. Haan aaputan no isuda ka isuda mo laeng apay nga tuladem ayan na di kina Kristiyanom. Apay nga sumurot ka no isursurod da. Apay no isurod nga mo awisan nga agraep gapota mo kapamatyan tumulad ka. Good family nga rod dayta na Kristiyanwan a pamilya. Na ibagada nga guraem gapota mo kapamatyan hamo tultuladen ata apaya han nga kasdi ti panursuro na nga rod. Extended family dayta. Kano kas jeti maramid kakabsat, baka kitaan garod dadto nga rod. Kas ano nga agbalin nga nasantuan, dadta nga rod dagiti galad, ikawusyo ti galad ni Kristo. Haantay nga maampon ni Kristo nga umay makikabalay kanya tayo ngam dagiti galad na, no adda ijo uneg ti pamilya. Iso ti kunana nga maawagan a sagrada. Agsalsaludo akman latta, agsalsalutak latta kadagiti pamilya nga kanayon, anda pa'y agabsent no dadduma, umay dalata buo nga makimisa, buo da nga mangan, buo da nga mapanagkararag, kasla at dalata di paghangak man, kadagita nga pamilya, kada kayo nga pamilya nga umay dagdaydayaw, nasaya at makitam dagiti anak ka, nadaman pagkapsutan ka, at dalata respeto, at dalata ayat, kinuray tigimong ka, dayawon da dayta a pamilya ta makitam nga nasayaat. Dayja ati ko na nga maawagan ang nasantuan a pamilya. Awan ti perpekto a pamilya nga mabalin nga ikarkarigatan nga agbiag ang nasantuan. Awan ti perpekto a pamilya nga mabalin nga dayja pamilya tayo agbalin a pagwadan. Kasi no ti agent na nga rutap na agbalin dayja alangan nga pabasulan pa ila ni apong mo nga natay nga nabayagan. Pabasulon pa'y dananang kentatang mga natay nga nabayagan. Sino pabasulon tayo na agkurang? Dibagi tayo Datayo nga kamang ti pamilya. Uray anak ka, mabalin mo pagbalinan, tumulong nga mang pasayat ta pamilya. No kabsat ka, mabalin mo nga tumulong, no agtangtangsit na, mabalin mo mga itid ti kinapakumbaba. No adda imot na, ta sinursuruan na kayo nga imot, kas lakada kayo laeng sursuruan nyo madagita apo yung nga imot, gumatang kay ti JLS na kanam ito yan hamo irwar dawaten da. Sino nang sursurong agbalin nga imot? Sika. Imbes nga inkaiburay, gimatang ka naibusan ka agsakit tinakam mo apaya, di nga rodri na ti ubing kamapan mangiburay ngam tinipod mo mat. Kano adda na imot adda managing bubukod, tulungam sursurwam nga agiburay. Kabsat mo nga rod, pamilya mo nga rod. Allah, ulitan tayo kakabsat, awan ti perfect a pamilya. Nga mabalin nga dayta pamilya, agbalin a pagwadan. Mabalin nga pagubbogan, tina Kristiyanuan. Kentapno ko na tayo sigurado, no na ikawus dagiti galad ni Kristo.
Nya ti kunana ni San Pablo, kinamanang nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, kinaanos. Dahil ti daan ayat nga pamilya, di pa ila maawagan nga nasantuan, di pa ila maawagan nga sagrado. Kinuawang pa ilaeng dahil ta kaanun to. Sino mga ramid, hanga isuda, sika. Alay kararagan tayo, nagaad-ado ti maririribok a pamilya. Nakaad-ado ti maupupay a pamilya. Nagado ti agrigrigat a pamilya. Han nga agrigrigat iti makan. Ngam agrigrigat ti na emotionally, mentally, dagiti anak, gapo ti kinakapsot, dagiti ammakin inna. Nagado ti marigrigatan challenge nga pamilya, agkakabsat hang agkakaawatan, ikararagan tayo. Makastrek ko man ni Apo Isos kadakwada. Tanoad da ni Apo Isos, ay maawaganin nasantuan a pamilya. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anam marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ni Jesucristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos ang nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos ang nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilan sa iti krus, gapo kada tayo. Idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat. Imulis sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay manen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, agpakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, lubong amasakbayan. Kasmay sa pamilya, anabukel iti ayat, ken agrokbab iti nasantuan a pamilya, da Apo Santa Maria, San Jose, ken Apo Jesus, intay agkaykay sa amang ipeksa kadagiti kasapulan tayo, ket kuna tayo, Apo timudem ti kararag ti pamilyam. Apo Jesus nga Kristo nga agnanayo na padi, itultuloy mo apasantuen ni Apo Santo Papa mi, dagiti obispo, papadi, ken religyoso, ken amin nga agsaksakripisyo ti panakaisaknak, tinaimbag adamag, dawaten mi ken kaapo. Apo Jesus, sa pagwadan tinapudno a panagserbi, ikam tinananaya grasya ti panagsingpet, ken awan mulit a panagserbi, dagiti mangidadaulo kada kami ti gobyerno, tapno marik nami ti bara ti kapya iti aglawlaw mi, dawaten mi ken kaapo. Apo Jesus, at tinapay ang nagapu sa dilangit, pinagtitimpuyog mo dagiti amin ang mamatiken ka. Taraunan na kami babaen ti saum, ket pabarwen na kami ti panagkararag mi. Panagserbi ken panagayat mi kadagiti kakabsat mi. Dawaten mi ken kaapo. Apo Jesus, sa Kristo nga ubog ti salunat, tarabayem dagiti agsagsagaba, gapu kadagiti na dumaduma akita ti sakit, ket ited mo kadakwada ti bileg ti pakinakem, tapno saan da kumanga maupupay nga agdayaw ken ka. Dawaten mi ken kaapo.
Apo Jesus sa Kristo anatay, ngem nagungar gapu kada kami. Ipaay mo tinamnama kada kami at taum, tamaragpat minto met tibiyag nga agnanayon, ket awate mundi tapagariam dagiti kakabagyan mi, nga imununan ngem da kami. Dawaten mi ken kaapo. Agulimek tayon tayo matdawaten nagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Apo Meso Kristo, pinagbalin mo ana santuan ti pamilya, kas pagsarmingan, tinapudpod na apanagayat iti uneg ti pagtaingan. Ipaay mo kadi, tamaibiyag dagiti kameng ti pamilyami, tinasgad unay nga ayat mo kada kami, dawatin mi daytoy gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Amino Apo nga insagot mo, namay ken rigat, when amin ko, may kuidaton ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, kinaimbag mo. Iti daytoy kami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikarian, nga umawat tibagi kendaram. Bunga ti bannog ken linget mi, idatun mi taltar hanap nuan sudi, amin aragsak ladingit mi, ikay sa mi ken ka, tu Diyos nga apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikarian, nga umawat tibagi kendaram. Amino Apo nga insagot mo, nam ay ken rigat, when amin ko, humay ko itaton, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatada ka ikarian, nga umawat tibagi kendaram. Bunga ti bannog ken linget mi, idatun mi taltar hanap nuan sudi, amin aragsak ladingit mi, ikay sa mi ken ka, o Diyos nga apo mi. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat minanumo adaton,
Apay kumatat da ka ikaryan, nga umawat ti bagi kendaram. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Ti Apo awaten na kumadagiti daton kadagita imam, Ket may paayo pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Idaton mi kan kaapo ti sakripisyo a pagsupapak mi kadagiti basbasol mi, ket dawaten mi, tababaen ti panangibaba et ti berhen nga ina ti Dios, ken ni pay met Apo San Jose, ibuangay mo kad asilalagda dagiti pamilya mi iti sidong ti ayat mo ken kapyam, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. hasta kumamit ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Podnoonay a maikarikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo ti misteryo ti Pasko ti pannakayanak na, nagparang akas tao ket makita, no pay kas Dios saan a makita. Iso nagtao di ti Ama ti sakbay ti amin a tiyempo, ngem impas ngay ni Berhen Maria iti umiso a tiyempo, pinagkaysana ti namarswa ken ti parswa, tapno iti sidong na, pagbangunen na dagiti na idasay, ket isublina iti sangalubungan, ket ti kinaimbag na ngain kasigudan, ket ayaban na ti tao anapukaw, ken iturong na iti nailangitan a pagarian. Anan sa ata makidanggay kami kadagiti amin nga angheles, ket kunami. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin na parswa. Ti langit ken daga, napnuday ti pakay daydayawan. Husana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo, husana iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta Espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ipaaymo ida, kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada ito iti bagik isa may yawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati.
Inakaminsalakan, manubuti sa ngalubungan. Inakaminsalakan, manubuti sa ngalubungan. Itingorod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, ket parairayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met nakaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kenenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos. Ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Amen, Alleluia, Alleluia. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, maraydayaw kuma, tinagan mo, tungteng kuma, ti pagariya matungpal kuma, tinakem mo, ito'y daga, akas sa dilangit, idem kadakam, ti aldaw ditoy, ti kamen mi, iti patinayon nga aldaw, pakanende, ti basul mi akas met, pamakawan mi, ti basul, dagiti nakabasul kada kami, ti nakamet, baybayan nga umano, kuti sulisok keti, salakan nakam ketiti, dakes.
Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay, di panakabalin kendayaw, iti ang nanayon natin, tuwag sarday. O Apo Meso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak, ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Basta kumamit. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos sa ikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa ikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa ikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kada kam ti kapya, item kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ti may salaeng asao mapaimbag tonte kararo. Ginayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Tano kan ngayat nga ipakita ti tao, isut pa nangited na tibiyag na para kadagiti gagayem na aginayat kayo, daytoy tibilin ko,
kas panagayat ko kada kayo da kayo iti kagayem ko no tungpalin nyo tibilin ko saanen nga atipen ti awag ko taimpa kamuk ti amak kada kayo agi inayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo saan na da kayo't nang pili kanya no di ket siya tinang pili kada kayo dinutukan kayo ngagpunga iti adu ket manayon kuma ti bungayo agi inayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo ikatano kan nga ayat nga ipakita ti tao isut pa nang ited na tibiyag na para kadagiti kagayem na agi inayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo agi inayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo Kumararag tayo. Manangaasi nga Ama, ipaayo mo kadita da kami at tinaraunam kadagitin ay langitan na sakramentom. Tuladen mi akan kanayon, tinasantuan a pamilyam, iti kasta kalpasan, ti panagrigrigat mi dito'y daga. Makikadkadwa kam to iti pamilyam, iti agnanayon sa dilangit, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Kakabsat ti schedule tayo tata rabii di midnight mass ko na tayo ngamahan nga midnight apo alas 9 di jay misa tayo into no bigat holiday mo laang holiday kapota Mother of God kasla Domingo mo laang di apo obligasyon tayo ti misa tayo tumet alas 8 into no bigat apo. Ti apo adda ko mga kada kayo. Kasto ko man. Agdumog tayo taawatan tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos amang nibinibi ti kaasi na pagtalawin na kumati kinadakesyo ket pagranyagan na iti uneg dagita puso yo tilawag dagiti bertudes
Iso nga nang paksiyat kadagiti sipnget iti lubong, babaen ti tatao ti anak na, ken na magranyag iti daytoy na santuan nga aldaw, babaen ti nagloryaan na panakipasngay ti anak na. Amen. Kinayat nang ipakdaar tay anghel kadagiti pastores tinaindaklan aragsak ket makaisalakan apan nakaipasngay ti Kristo sapay kumatapunwen na dagita nakemyo ti ragsak na ket pagbalinan na kayo asaksi ken propeta ti ebanghelyo na. Amen. Ti Dios ama magkaysa ti langit ken daga babaen ti tatao ti anak na punwen na kay kuma iti kapya ken tinaimbaganakem ket pakirenuden na kayo iti agnanayon aragsak na. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agyamantay kinagragsaktay ti amin na paraburna. Biyag nakitinted na daraken amin na sapay kumata intay amin agkay kaysa ti sidong na.